Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks ami, manga pagari ami, na giya bo so page tano a Quiapo Islamic Rush. Na tandangan tano sa mapiya pamamakin'gan angkaya loks tano, pagari tano a si Abdul Basit, Guru Alim Al-Hajj. Manga loks ami, manga pagari ami, na di niyo pakalilipati na pag-share tano so live video tano ka an plangkap ko bangsa a Mraniks. Manga loks ami, manga pagari ami, na o ba adn a manga pakaiza iyo sa giya loks tano, pagari tano a si Doktor Saragakal, aya kalalaman a mtod tano ron, na khapakay a magay tano sa pakaiza. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giya lagi so page tano a kalalaman a Quiapo Islamic Rush. Suwara sa kawang a pangnal a tomanor ko masa. Ka adn a kipphakogop ko titho a malalag na kapkinangka ko kaptnoro ko titho a malalag na kamamataan ko titho a sabot ko agama. Giyanan i sabap a malalalag na kapmakainangka ami rkano a manga pagari ami, manga babay ami sa intiro a doniya ko pmakin'g on. Sa giyangkaya malalag na mbalabala sa manga probinsya, city sa giyangkaya Pilipinas. Giya dn i manga pd a salan-salaman ami rkano a manga pagari ami so matatago sa abroad a manga lay panagontaman ko di niyan di kaploloba ko aya malalag na oyagan sa ginawa. A giya sabap sa aya malalalag na manga manosiya tano na kailangan a giyangkaya aya malalag na kaoyagan a adn a mapapanto a kaoyagan o aya malalag na pitnggisaan. Ka di khapakay a giyangkoto a ba ka di pakiprikor. Aya bo a mataan na amay ka aya malalag na di ka mapaparo, kapkhasakit ka, odi na ana aya malalag na ojor ka. Giyanan i aya malalag na ipsampay ami rkano a manga pagari ami, manga babay ami, a knalan tano piyapiya a giyangkaya titho a malalag na kapagagama tano. Ka da lokod bo sa aya malalag na miyamag-Islam tano, na kailangan a giyangkoto a kasongkada tano ko titho a ndaowan ko agama, ko pandoan o Allah, nago so kiniokitn on, kinipangndao on, kinikowatn on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i titho a aya malalag na model a aya malalag na psongkadn tano. Salam ami so langowan o aya malalag, manga pagari ami san sa giyangkanan a aya malalag na kowan. Laguna, sa barangay Pasita. A miyakapamisita sii a giyangkoto a manga pagari tano, manga ulama, manga solotan, manga kawasa. Na aya malalag na miyaaloy iran a giyangkoto a aya malalag na panalan salam tano na o ba opama na mirampay kiran. Na giyanan i kapsalam ami rkano a manga pagari ami san sa giyangkanan a darpa sa pangnin ami ko Allahu Ta'ala a ba kano dn a giya aya malalag na tiyatagompiya. Sa ibgay rkano o Allahu Ta'ala a giyangkoto a manga panagontaman iyo, datar a giyanan a di niyo di kakhaoyagan. Sa aya malalag rizkian kano o Allahu Ta'ala sa halal. Sa aya malalag na da a pidtamantamanan iyan, ka an kano pphakaogop ko aya malalag na di katoonga ko agama, makapantag ko manga awid a akal o paktaw nago so kapingd tano a manga Muslim, na aya mala na so aya malalag na kapakalaolan ko agama tano a agama Islam. So manga pd a aya malalag na manga darpa. Di ta khatompa sa giyangkaya pimbarang a aya malalag na manga darpa iyo a tatandangan iyan sa matano sa pamikiran. Matano sa inangka a giyangkaya page tano a Quiapo Islamic Rush. Sabap sa giyangkoto a adn a regular program iyan, oman kasambayangan sa wakto a asar na di siran di mamakin'g. Na panalamatan ami skano sa baribo-ribo a panalamat. Ka sabap sa miyatangkd sa ginawa mi a manga pd kano ko manga taw a ploloba ko titho a bnar a kasabotan iyan so titho a aya malalag na kapagagama. Giyangkaya aya malalag na pimbarang a aya malalag na darpa o manga Mranaw. Sii sa aya malalag na foreign country ago sii sa Pilipinas. Na riyangkowa mami skano aki sa palaya mi skano dn a aya malalag na di silan salaman sa kapipiya ginawa, kada arayorayo a ginawa sa aya malalag na pangnin tano ko Allahu Ta'ala, aya malalag na palaya tano dn aki tetagompiya sa doniya. Mamakaslang tano sa maliwanag sa aya malalag na makaogopat tano o tito aya malalag na kapagimproba, kapendevelopa ko aya malalag na kapaingd tano na aya samporna iyan na so agama tano a agama Islam. Sa aya malalag na bgan tano o Allahu Ta'ala sa manga tamok. Sa aya malalag na mipangalinggagaw tano a giyangkoto aya malalag na manga pagari tano a kamamaragnan sa oyagan sa ginawa, maana manga walo a sinip. Ka siran na aya malalag na pamilya o Allahu Ta'ala na kailangan anan di tano mindarinon. Ka sabap sa aya malalag na so pembigan o Allahu Ta'ala sa kakawasaan na aya malalag na manonompang kiran a giyangkanan a aya malalag na manga zakat, manga sadka, na imanto a aya malalag na masa a Muharram, na giya i masa a aya malalag na di kapamagitonga ko manga tamok o bigan o Allahu Ta'ala sa kakawasaan, na pamagitong kano, na panarotopan iyo a giyangkoto a imbanggay niyo a aya malalag na manga zakat, na aya malalag na samborak niyo ko langowan o manga tonganay tano, bangsa tano a kikamamaragnan a nanayon kano iran, na dadaraan kano iran ka kalokalo na oba siran on katokidi sa giyangkanan a aya malalag na manga pamamagay niyo a di nggolalan sa sadka, na ago aya malalag na zakat. Giyangkaya agama tano a agama Islam, na kailangan aki aya malalag na kasabotan tano piyapiya a giyangkaya kapagagama tano. Aya kapatero ako ron na adn a manga taw a aya malalag na mag-Islam dn, ogaid na so kamamataan iron na aya malalag na so manga pd a sabot iyan, odi na so di niyan dn di kinggolalan ko kapagamal na mabibibid, mariribat, madadadag. Na ilang oto ka di tarimaan o Allahu Ta'ala. Ino kailangan a giyangkaya kapangnal, kapaganad, o pitenggisaan, ka mipapaliyogat. Mipapaliyogat ko pitenggisaan a giyangkoto a kaknalan iyan ko piyaratiyayaan iyan, maana a giyangkaya agama tano a agama Islam. Madakel aki a madadadag, mariribat, ogaid na di niyan mainengka. Ka miyasalakaw imanto a masa. Paganay ron na so manga ulama na kena ba langon o di ran, tabiya rekano a manga pagari ko a manga ulama, na kena ba so langon o di teroon o manga ulama na makaontol. Aya sabap sa aya malalag na manga manosiya tano. Aya pen ari aya malalalag na ko makalilid a taw a imanto na ba piya so aya malalalag na korang-korang i sabot ko agama, na miyogop sa giyangkaya kapamagosaya ko agama. Na piyanarampong iyan, piyanglid iyan, piyanalimpato iyan. Na aya malalag na kiyabinasaan tano ka giya sabap sa aya malalalag na so tito a sabot ko agama, na aya malalalag na da katarotopi, odi na ba da masongkad, ka aya malalalag na miyangasasalimpato. Giyoto i ptharoon akn a giyangkaya aya malalag na mapipikir akn a pakainengka. So langowan o aya malalag giyangkaya kinibago a giyangkaya aya malalag na social media, Facebook. Na tanto ini aya malalag na kiyanggonaan, ka mala tanto a di on di manggona ka giyangkaya ini aya malalag na kasangkapan na dipindi ko taw ko aya malalag na kapagosara on. O osarang ka sa marata na miyakarata, na o osarang ka sa mapiya na kiyanggonaan a aya malalag miyakapiya. Na mala tanto aya malalag miniyogopay. Kna ba kagiya aya malalag na da manggolawla o Rasulullah ago so manga sahaba na tig a bid'ah, ka kna ba makasosold sa giyangka bid'ah. Ka aya ptharoon a bid'ah na giyangkoto aya malalag na makapantag sa giyangkoto aya malalag na manga hokoman ago giyangkoto aya malalag na manga simba. Na aya malalag na roo masold a giyangkoto aya malalag na bid'ah, sa aya malalag na da a bid'ah roo a hasanah. Ogaid na so manga pd aya malalag na pimbarangan aya malalag na kowan, sabot na amay ka da makasongkad ko agama na bid'ah. Bid'ah. Giyoto i sabot tano ron. Na aya pangnin ko ko langowan o aya malalag na manga pagari ko sa giyangkaya kinibago a giyangkaya social media, Facebook. Na aya dn a kalilid na mindakl a giyangkaya malalag na di mlive. Na igira plive tano, na malo tano aya malalag na pmbgayan sa inngka. Ka di khapakay o ba aya malalag na manarok ka sa giyangkaya oseng ko agama na manga songklid. Aya malalag na manga ribat. Manga dada ka kharibat ka so aya malalag na miyonot on. Ogaid na giyangkaya manga ulama na maito a pkharibat kiran. Kagiya sabap sa aya malalag na makasosold siran sa giyangkoto a kullu ibnu Adam khatta'un wa khairu khatta'ina tawwabun. Aya malalag na sa maoto na so langowan o aya malalag na di mlive sa giyangkaya malalag na social media na paginngka kano, pananggila kano. Kna ba piyakaratay o aya malalag na ba ko skano pagakoli. Ogaid na maginngka tano, mananggila tano sa giyangkaya kaplive. Ka sabap sa aya malalag na pgilayn o madakl a taw sii sa giyangkaya intiro a doniya ko aya malalag na pzaboton. Na go so pmakin'g on. Na plive tano. Na so tito aya malalag na miyatangkd aya malalag na makaontol ko oseng ko agama, odi na so manga hokoman iyan. Pd on pn a khapakay a mlive ka na manga information ko tito aya malalag na di manggolawla a patot a khapakay a katokawan o aya malalag na madakl a taw. Ikadowa, na o plive tano na sii ko manga pd a langowan o aya malalag na di kanggonaan, datar a aya malalag na kakhawiyagan. Opama na aya malalag na adn a miyatoon ka a kawiyagan, odi na mosawir ka sa kakhawiyagan ko aya malalag na kasowa on o manga pagari ngka na khapakay oto. Datar mambo o aya malalag na kaplopa. Ko okit o kaplopa sa kapakaragon o taw. Khapakay mambo a so peace and order kalilintad. Khapakay mambo i plive ka na giyangkoto aya malalag na kapamasan sa rido. Ko okit o aya malalag na kapamasan sa rido. Ka giyangkaya aya malalag na kapamasan sa rido na isa ini aya malalag na btad o aya malalag na manga Muslim a mapiya na go mala i balas. Ka aya malalag na ino miyatharo a giyangkoto aya malalag na manga dato a pmasan sa karido. Aya malalag na pkhawiyag sa miyatay. Kagiya sabap sa aya malalag na giyangkoto aya malalag na di titidawa, na o di mapasad, na aya malalag na madakl, aya malalag na madakl a taw, aya malalag na ptay. Giyoto i kiyatharo on sa pkhawiyag sa miyatay, na aya malalag na giyangkoto na ongangn oto. Ka kna ba tito a pkhawiyag sa miyatay. Oway, ka basta matay so taw na kna ba khawiyag o aya malalag na manosiya. Oway. Aya malalag na, aya pd pn, na datar a giyangkanan aya malalag na kapamolong. Na so mambo so aya malalag na kapamolong. Na sa miyasowa o taw a khapakay aya malalag na miya-experience iyan a tito aya malalag na pkapiya, aya datar iyan. Na giyangkanan aya malalag na raon a tagotong. Na adn a miyakatharo on sa giyangkanan a kmblan anan na tagon sa giyangkoto aya malalag na ig na paginomn na bolong oto sa high blood. Na di ga aya malalag na one time kon, na di tanan katawan o bnar ago so di. Na manga pd anan aya malalag na ipsampay tano ko manga pagari tano sa giyangkaya malalag na Facebook a social media. Madakl a tanto so mambo so kapagilmo ko aya malalag na okit o aya malalag na kasowa on. Datar a giyangkanan a kapamlalag. O aya malalag na pananaroon, na pngapapakayanan. Aya tito a paginngkaan tano ron na pnanggilaan tano. Na giyanan i kisampayan akn ko aya malalalag. Na pagosar sa giyangkaya malalag. Na Facebook a social media. Na kagiya pkhan'g sa intiro a doniya. Na paganay ron aya malalag. Na isampay akn rkano aya malalag. Na pagitokoon akn rkano. Oway, na paganay ron na giyangkaya manga bai. Skano aya malalag na manga babay ami. Waki o kaparo na aya malalag na pangnin ami rkano aya malalag na di kano plive. Katonganay kano a kabinayar. Bala bo a giyangkoto a di niyo di kaplive. Na pangatotoon na kapmamatay. Ikadowa, na giyangkoto aya malalag na da a rarantk iyan aya malalag na di kakowan sa gona. Na aya malalalag na di oto khapakay. Bala bo skano a manga bai. A matag a di aya malalag na kakowa sa ndaw na ko kapnggonaan ka aya malalalag na khapakay oto aya malalag na nakatokawan a misampay niyo. Na aya malalalag na oway dn ko aya malalag na adn a pkhasokat on a kawiyagan. Na kagiya giyangkoto aya malalalag na da tanto aya malalag na mapmbatas iyan ko kawiyagwiyag tano sa kapkhakowa iron sa ndaw na gogona. Na aya malalag na tongkan-tonganay kano a pkhabinayar sii sa doniya ini. Na aya malalag na pangnin ko rkano a sabnsabnar aya malalag na o kaparo na aya malalag na malo kano dka. Malo kano targ. Sii kano song sa giyangkanan a pd aya malalag na makapantag sa giyangkanan a okit o aya malalag na kawiyagan ka madakl a tanto aya malalag na inibgay o Allahu Ta'ala a okit o aya malalag na kakawiyagan. So pman so aya malalag na manga dato on, manga mama. Na giyanan ki aya malalag na kapmakainngka ako rkano a madakl a aya malalalag na di mlalive. A pnarampong iyan a giyangkaya malalag na sabot ko agama, pngibiin iyan, pribatn iyan. Na pkadlag so madakl a taw. Pkadlag so madakl a taw. Aya datar iyan na datar a giyangkoto aya malalag sa kaki pagari ko. Na aya malalag na miyan'g akn a giyangkoto aya akida niyan na Suratul Ikhlas. Kna ba ki aya malalag na inipong ko aya malalag na miyangaona a pagtaw ko manga Muslim, manga ulama, na da dn a kiyaman'g ka on a aya malalalag na maga-akida sa aya malalalag na Suratul Ikhlas. Di giyanan kapngapapakay. Di kano di mbabago. Kagiya sabap sa giyanan a matag anan manga opinion iyo, manga pamikiran iyo. Na o miyakasogat na aya malalalag na consider aya malalalag na valid. Amay pman ka da makasogat, hoy, pangnin ko rkano a kiyasabsabnar. Dka kano, ka aya malalag na di anan katarima. Aya katao niyo ron na makaontol, na so kamamataan iyo ron na aya malalag na maada anan ko agama. Kagiya sabap sa aya malalalag, aya kada iyan ko agama na kna ba giyangkoto a Suratul Ikhlas. Aya maada sa agama na giyangkoto a kiyabaloy niyan a aya malalag na akida. Aya datar iyan na giyangkanan pman aya malalag na pd a di mlalive. Na pmbinasaan iyan a giyangkoto a pimbarang aya malalag na sabot ko agama. Ka di makaontol a giyangkoto aya malalag na manga sabot iran. Na pkhan'g a giyangkaya aya malalag na manga viewers. Na aya malalag na pkhaparampangan on so aya malalag na manga sabot o aya malalag na miyamaratiyaya. Ka khadadagan so madakl a taw. Na aya malalalag na di anan khapakay. Ka skano i tito a mala a pkabinasa sa giyangkaya agama, sa giyangkoto a kapkhadadag o aya malalag na sabot na paratiyaya o aya malalag na manga Muslim. Na inngka niyo anan. Ka di niyo anan aya malalag makaknal ago aya malalag na kasasabotan. Datar iyo oto. Adn a pngatotoon. Aya malalalag na ptmpilan iyan a manga Mranaw. Na di niyan sasabotn a giyangkoto a di niyan di tataroon. Na aya kadaklan on na ikhada iyan ko agama ka pmbaloy niyan pn a ginawa niyan a towan. So pn so pngailay niyan. Na kna ba iyan pngailay na giyangkaya manga torogan, manga building. Aya kon a pkhailay niyan na so Allahu Ta'ala. Manga kadadagan anan. Ka sii oto na aya malalalag andamanaya i kapakaparatiyaya niyo ron. A kna ba naman a ulama. Na giyangkanan a ndadatar anan na samiyan giyan, samiyabatiya niyan. Na aya malalag na di niyan mapakapsnggay a giyangkoto a ribat ago ontol. Na aya niyan aya malalag na di tharoon ka ipipikir niyan na kagiya aya malalag na misosorat a kitab, aya somiyorat on na ulama, na aya katao niyan on na aya malalag na aya o di makaontol. Aya pn a kabasa niyan na di kon sabotan o manga ulama. Ino wari di sabota giyangkai aya malalag na pimbarang, aya malalag na sabot sii sa Islam. Na giyangkanan a katharo o Allahu Ta'ala. Ba piyantoda na aya malalag na ptharoon ka. Na aya malalag na khatoon ka sa Qur'an. Ino manga da i giyangkoto a pitharo iyan giyoto a aki, sabot iyan. Makaontol ko agama, antaa ka di bibid, antaa ka aya malalag na makaontol. O di na aya malalag na shirk, kapanakoto, antaa ka di haram, antaa halal. Na maptharo iyan. Na so somiyabot on. Na aya malalag na maptharo iyan a giyangkoto a tito a kamamatiyan iyan ko sabot ko agama. Ba na salakaw san a sabot a di kakokom o Islam. Palaya niyan a kikakokom. Giyoto i aya malalag na skano a manga pagari ami. Na inengka kano, katabiya, na da kano pn a ki aya malalag na di niyo pn khakna a giyangkai a manga sabot ko agama. Tabiya ko aya malalag na somiyabot on, na go giyangkoto a manga ulama. Aya ini a panonompangan o katharo akn a giyangkoto a manga awam. Oway, ka aya malalag na ipagilay niyan a giyangkoto a para sa bontal o aya malalag na kipakitadi o katharo. Na aya malalag na manga inengka kano. Oway, madakl a ki aya malalag na di sii matharo sa giyangkai a social media. Na aya malalag na manga dadag, manga kibi, manga ribat, nago aya malalag na ikhada ka pn ko agama, na so tito a kamamataan iyan na di ran sasabotn a giyangkoto a tito a pakatana iyan. Kay bo a pipikir niyan na somiyaneg iyan, so aya malalag na miyabatiya iyan. Go pn a ki di ka on matao makasenggay ko ribat ago ontol. Na aya malalag na giyoto i kapkhadadag o taw. Oway. Kagiya sabap sa di niyan katawan a giyangkai a Islam na manga kokoman iyan. Di khapakay o ba giyangkoto aya malalag na miyatharo na da a pakaantapan on a kokoman iyan a makasosolng ko dalm iyan. Nago so application iyan ko aya malalag na anda oto pag-apply. Oway. Aya malalag a kay na giya pn aya malalag na kapagaloya ko sa giyangkai a pagari ami a si Petra. Si Petra, na ska ki pagari ko a Petra, na di ngka on tonganay a mbologn a giyangkanan a aya malalag na manga sowa ka o sii nka. Kagiya sabap sa aya malalag na giyangkai a manga ulama tano a miyamakasowa. Na aya malalag na madakl a aya malalag na pkominter ka. Sa aya malalag na pkaribat. Oway. Ka aya mitotoro a giyangkanan a aya malalag na manga osay nka. Na aya malalag na liyangkoloban ka a giyangkai a manga, skami a manga ulama sa doniya. Mba na aya malalag na da ngka dn aya malalag na bata dn sa aya malalag na adn a miyasowa iran. Oway. Ka aya malalag na giyangkanan a maito a miyasowa ka, na aya malalag na aya mitorotoro anan na aya pipikirn ka na ska bo i somiyabot ko tito a pakatan o aya malalag na sabot ko agama. Na aya malalag na di tarimaan a giyangkai skami a manga ulama. Na o khaparo aki pagari ko, a giyangkai na tonganay ka pn, na o khaparo na aya malalag na taman ingka san dn. Ka aya kataya ko ron na madakl a aya malalag na di sabk a manga ulama. Kagiya siyabot iran a giyangkoto aya malalag na pakatan a giyangkoto a osay nka na di makasosold ko aya malalag na taongan o agama. Na pkaribat. Oway, na aya malalag na aya isa a paginngkaan on na giyangkai a manga ulama tano. Balabaw ron a giyangkai a aya malalag na manga doktor. Na manga la miyasowa iran. Na aya malalag na siran i tito aya malalag na manga la i kataw. Ogaid na opama ka aya malalag na adn a isa saya aya malalag na bitiyara a miyaribat siran on, na giyoto i khapakay a isagda ka, khapakay a salisa ka. Oway, ka aya malalag na sakn i a bogadong ka. Oway, amay pman ka giyangkai a aya malalag na manga osay nka, ari pagari ko, na aya malalag na di manobra. Ka aya pipikirn ka na giyoto i makaontol. Na malo ka paginngka. Ka madakl a aya malalag na challenge rka a manga la ulama sa doniya. Na aya malalag na khapakay. Aya malalag na malo ngka na aya malalag na targn. Oway, na da ngka na pamagitong, na ngdagda ngka a giyangkoto a aya malalag na miyangaona a katharo ka. Oway, o tito a aya malalag na miyakaontol ka ko titho a sabot ko agama, ka aya malalalag na ba dn di matero a giyangkoto aya malalalag na sabagi, aya malalalag na ba ka dn a di pangidiya. Oway, aya malalalag na ino makar kano na piyamakakowa na, piyamakatana, piyamagosay, kagiya sabap sa aya malalalag na isa ini aya malalalag na problema tano sa giyangkaya masa imanto, sa kiyaadn a giyangkaya malalalag na social media, a oman isa na aya malalalag na kiyaadaan sa aya malalalag na kiyaadaan sa kowa na kiyaopinan. Na aya malalalag na oman isa san sa pkhapikir iyan. Giyangkanan a makapantag san na ba piyantonaa ki aya malalalag na pagosayn ka na asar ka makaontol, ikadowa na kapnggonaan, aya malalalag na makaprarad ko kakasaboti ron o pagtaw na aya malalalag na da dn a kosyon roo, ka aya malalalag na bigan tano san sa lawd a paro. Oway, ka adn di kanggonai so aya malalalag na manga ilmo tano, giyangkoto a pkiyadvise tano a pkapoon rktano. Giyanan i aya malalalag na kiyaosay ko san, ka sabap sa aya malalalag na adn a aya malalalag na kasabotan iyo piyapiya so ineng ilayan akn sa giyangkaya malalalag na mambabata tano. Dato Sawalay, salam, salam, manga guro. Giyangkaya pman a makapantag sa giyangkaya manga pd a aya malalalag na pkomintra akn. A tig iyan a miyasmo. Miyasmo ako. Pakasmo. Na giyangkanan a makapantag sa datar anan na tabiya. Na giyangkanan a aya malalalag na di on di mbabasa. Na di akn anan royod sa giyangkanan a aya malalalag na sabot ko agama. Ikadowa, na opama ka aya malalalag na adn mambo aya malalalag na tindg ka. Adn mambo aya malalalag na ikikidiya ngka on. Ka adn a siyabot ka sa giyangkaya agama, na aya malalalag, hay! O bari kaparo na aya malalalag na song kano sa Quiapo na timotimo kano. Ka an tano aya malalalag na makadaya ko di tano di kapakapaliliwanaga ko titho aya malalalag na kapaginngka tano, kapaknala tano sa giyangkaya malalalag na sabot ko agama. Oway, aya malalalag aki. Na sakn na aya malalalag na miyaona dn so kiyatero ako ron. Sa aya malalalag na giyangkaya manga aya malalalag na manga osayan akn. Kepatadin akn ko kaporo aya malalalag na manga hokoman na o ba adn a aya malalalag na kasalak aya malalalag na manga pagari ko. Ba piya so aya malalalag na manga ulama, manga doktor, na opama ka aya malalalag na kinngka iran, ka adn a katoon iran on a sawarogo a aya malilimpang, odi na maridibat, taman ko manga hokoman na piyangni akn, aya malalalag na salin sa ko niyo, ka kabnar akn rkano anan, amay ka di ako niyo misagda, na song kano sa Quiapo. Kna ba ko aya pitharo, na ba ko skano aya malalalag na kalalang ko lobi sa katao, aya mataan, na so pithamanan a inibgay rakn o Allahu Ta'ala a sabot, na aya malalalag ko pkapnanor ako ko titho aya malalalag na kaptnora ko titho aya malalalag na kapaginngka tano ko sabot ko agama, na di akn di tharoon ka sabap sa di akn katigr a giyangkoto a manga ribat o ba aya malalalag na di pkhaaloy ka an pkhasaboti o aya malalalag na pagtaw a giyangkoto aya malalalag na maolaola ka sa giyangkoto aya malalalag na manga sabot ko agama, na aya malalalag na da a pkatalingoma. Oway, ka ipipikirn akn, na aya tomo akn a pkasangkar akn, pkasalin rakn, na so manga tatao, ka sabap sa anda i kaosay ako ron, na aya malalalag na miyatangkad sa ginawa niyan a giyangkoto aya malalalag na sabot akn na makaontol. Ompama ro di makaontol, na aya malalalag na ami ka sinabotai o aya malalalag na giyangkoto a sabap a di niyan kapakaontol. Ano ba ang Muhammadur Rasulullah? Giya pn aya malalalag na di ran di katharoa. Ang la ilaha illallah at ang Muhammad. A manga karibatan. A so kon so aya malalalag na giyangkaya miyamangadi a miyamakapasad a manga ulama tano. Na sabap sa kagiya mbidabida a giyangkoto a sowa iran ko kurso iran, manga dawah, Qur'an, hadis, muhadisin, odi na aya malalalag na sharia, odi na aya malalalag na loga, odi na ba piya antonaa on. Aya malalalag na ipipikirn iran na di kon pkakokom a giyangkoto a kna ba sharia. Manga pd anan a karibatan. A giyangkaya malalag na Islam. Na aya lagid iyan na giyangkanan a kandoktor. Na giyangkanan a kandoktor, na so miyamakapasad sa physician. Na aya malalag na malagilagid siran sa giyangkoto aya malalag na piyamaganad iran. Aya bo di iran di kapakambidabida, na giyangkoto a specialty oman i isa, specialist. Na aya malalag, opama ka operation. Na aya mala operation. Na di pkaopera a giyangkoto aya malalag, na aya miyasowa iyan na matag aya malalag, na nurse. Doktor, aya rk iyan, na giyangkoto a internal. Na mbida oto. Na di niyan kapsoldan a giyangkoto a kinipangkat iyan sa kaporo iyan. Na datar mambo anan a giyangkanan a kapamasabot ko agama. Aya malalalag, na so pd a aya malalag na manga hokoman na palaya iran oto katawan. A minipamangndao kiran, nago kiyapangadian iran, na aya osto a kiyapakambidabida iran, na giyangkoto aya malalag na korso iran ko kinipangkat o aya malalalag na katao. Oway, na giyoto. Aya malalag na sabotn on. Aya malalalag aki. Na aya malalag na kanalan tano, na sabotn tano. Piyapiya a giyangkaya agama. Aya malalalag na an tano makanal piyapiya a giyangkoto a tito a ndaowan o agama Islam, o pandoan o Allah, nago so kinindaon on o Rasulullah. A giya sabap sa aya malalag na o da ka makakdg sa giyangkaya malalag na Islam ko kinindaon on, kiyapagosiyay on, kinikowat on o Rasulullah, makapantag ko aya malalag na manga paliyongat, na aya malalalag na miyailang, miyadadag. Aya bo a paginngkaan on, na sii ko manga pd aya malalag na kaoyagoyag tano a manga sonat, na aya malalag na pkhaparo, ba piya da manggolawla o Rasulullah ago so manga sahaba, na pkhapakay ka makaiyong ko agama. Datar a giyangkaya agama Islam, na so kapagimproba on ko kapiya niyan, go so kapatanora on ko aya malalag, na nago so kalbod iyan ko kapakaiyon iyan ko agama. Datar a giyangkaya malalalag na education sii ko masa o Rasulullah, na aya malalag na piyamangndao niyan so manga Muslim, manga sahaba, na aya malalalag na da aya malalalag na manga pd a material a aya malalag pagosaran, datar a giyangkaya manga laptop, odi na aya malalag na manga blackboard, na aya malalalag sii ko manga pd a aya malalag na curriculum, na aya malalalag na da iran manga osar, ka aya malalalag na giyangkoto a masa iran na da pn maadn a giyangkaya malalalag na pimbarang aya malalalag na manga material a pkaosar. Imanto na aya malalalag na mindakl a giyangkaya kipiyangababagoan, miyakaitik tano. Na aya malalalag na miyakasold sa giyangkoto aya malalalag na agama tano, agama Islam, sa giyangkoto aya malalalag na kapagimproba on ko kapiya niyan sa kapatanora on ko aya malalalag na kalbod iyan ko kapakaiyon iyan ko agama. Giyanan a aya malalalag na pzabotn tano, aya datar iyan na aya malalalag na giyangkanan a Qur'an. Sii ko masa o Rasulullah na da pn anan mi-print. Oway, na di ngka pn aya malalalag na kabatiya a giyangkoto a kinisorat iran on, ka salakaw oto aya malalalag na kasorat. Na minimprob imanto, miyatanor aya malalalag na da pn a kiya manga batang iyan. Da pn a kiya malalalag na manga baris. Baris iyan. Nago da pn aya malalalag na kowan. So, matiboro na. Manga titik. Da titik iyan. Na di tano na kimabatiya. Imanto na aya malalalag na sabap sa giyangkoto a kabasa ko a kapagimproba on, nago giyangkoto a kapiya niyan, kalbod iyan, nago giyangkoto aya malalalag na kapatanora on, na imanto na minimprob ka aya malalalag, piyangatagoan sa baris ago manga titik, na mapiya kinisorat on, mapiya kiyabatiya on, aya malalalag na pamaganad a manga morda. Giyanan a kiya aya malalalag na pzabotn tano. Oway. Giyangkaya mambo aya malalalag na cellphone, na aya malalalag na problema pn a ikasoat sa bagi na tig iyan aya malalalag na manggolawla o Rasulullah. Giyangkoto a kabasa ko a giyangkaya cellphone na kasangkapan ai. Na aya malalalag na mala tanto a kiyapakaogop iyan ko aya malalalag na di kindawan sa giyangkaya agama. Ka sii ko masa o Rasulullah ago so manga sahaba Aya malalalag na da pn a mic. Na aya malalalag na sabo sa brand iran a giyangkoto a kapkhanega sa giyangkoto a lagotaw. Oway, imanto na aya malalalag na giya na doniya na pkhaneg on. Na aya malalalag na kiyanggonaan, miyakaogop ko aya malalalag na di kindawaan ko agama, miyakaogop ko aya malalalag na manga pd a information ko aya malalalag na kamapiyaan tano, kamapiyaan o manga manosiya, nago giyangkoto a kiyapakaogop iyan ko pimbarang a aya malalalag na kaoyagoyag. Aya mataan na o sarang ka sa marata na giyoto i kiyapakarata iyan. Giyanan i aya malalalag na sabot tano sa giyangkai a aya malalalag na kaoyagoyag tano. Oway. Magdala ka ng ano. Tapos linisan ito. A giyangkai a aya malalalag na kaoyagoyag tano sa kapsabota ko agama, na aya kiyakatito niyan, na aya kapkhadadagotaw, na giyangkoto a aya malalalag na di magikhlas. Ikadowa, na giyangkoto a aya malalalag na kna ba tito a aya plolobaan iyan na giyangkoto a kapakaontol o sabot iyan ko agama. Na go pn a aya malalalag na di magikhlas ko Allah, aya tito a plolobaan iyan na so kapakaontol o sabot iyan ko agama, sa kiyapakandakl a giyangkai a aya malalalag na pimbarang a aya malalalag na ilmo, na aya malalalag na giyoto i kapkharibat o manosiya. Okay, aya ipakasiran ka kokoman. Aya katito niyan na basta di makaontol a giyangkoto a aya malalalag na sabot ka ko agama, so di ngka on di kinggolalanan, karina sa da katoroa o Allahu Ta'ala. Aya tito a tiyoro o Allahu Ta'ala na pagisabotan iyan on a giyangkoto a tito a aya malalalag na kapagagama. Giyanan. Okay, manga loks ami, manga pagari ami, na miyaneg tano angkai a loks tano a si Doktor Saragakal. Ka kiyabgay niyan rktano sa dawat na ipakaisa akn on. Misabap ko madakl ini a kasasakitan ago maalangalang siya madakl a taw. Na kailangan na katokawan tano aya. O di tano katokawi, na hak rktano madakl a taw. Doktor Saragakal. Giya ipakaisa akn rka na pantag aya ko tajwid. Aya maana na so madakl a di mamagimam. Tabiya o, tabiya ngos kano, madakl a taw, manga pagari ami a di mamagimam. Aya kalilid imanto a di magimam na kna ba miyakapasad ago korang sa tajwid. Aya ikatlo na madakl a di niyan kapakatindg iyan ko sambayang iyan. Na gominiraw dn a Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kinowa iran on so Bismillahirrahmanirrahim. Ngoto a tig iran a ipsoln na aya kalilid na da dn a bismillah niyan. Pkha-enkwentro tano aya sii sa giya masgit tano sii sa Golden Mosque ago sa giya manga pd a masgit tano. Na adn pn a igira kowan a di pn makabalas. Antonaa i miyasowa o sambayang kagiya a pitharo o sabagi a manga ulama. Kadaklan ko manga ulama, o di makoropanan ko kapmbatiya on na ilang so sambayang. A katawan mano madakl a taw a di skaniyan pakakorop. Na kona. Giyangkanan a makapantag sa pakaisa iyan kina director. Na so paganay a pamaganad ko agama a tito a aya malalag na pngnal ko agama, na o da niyan katarotopi na aya malalag na iprila on o Allahu Ta'ala. Ogaid na giyangkoto a aya malalag na opama o aya malalag na makapantag sa giyangkanan a aya malalag na kapagimam a ska i mababaloy a aya malalag na pgonotan o jamaah, na aya dn a ki a tito a aya malalag na kailangan na giyangkoto a aya malalag na katawan ka a giyangkoto a galbk ka. Maana a aya malalag na so manga sarat a okit o aya malalag na kapagimam. O ba ki di pagimam a giyangkoto a aya malalag a miyapanto sa giyangkoto a masgit a aya malalag na miyagimam, na da a sabot iyan sa giyangkoto a manga sarat ko manga hokoman ko kapagimam, ka aya malalag na di a kikapakay. So aya malalag na tatandingan ko manga masgit. Giyanan i kiyamalalag na kapamakatokaw ko rkano, kapamakalangkap ako rkano sa iyamalalag na seminaran iyo. Ay, skano manga ulama, seminaran iyo aki a giyangkaya manga imam tano. Ka iyamalalag na an iran matanor a giyangkoto a okit o iyamalalag na kapagimam. So aki so di niyan na kapapatotan, ka di on domadait, ka da niyan makowa so okit o iyamalalag na sarat a manga hokoman ko kapagimam. Na di aki anan khapakay, di aki khapakay, ka kna ba ini a iyamalalag na grar a iyamalalag na so bo so isa ka lokes a iyamalalag na pkhabaloy a imam. Ompama o iyamalalag na sii ko ingd na adn a iyamalalag na kiyopakatan kiran, na adat iran, na adn a mitotoro a imam sa giyangkoto a iyamalalag na pito ka loksan. Na khapakay oto, ogaid na aya makowa a imam na giyangkoto a tito a matao kiran a so sasabot niyan a giyangkoto a sarat o iyamalalag na kapagimam. Katawan iyan so manga hokoman sa giyangkanan a iyamalalag na kapagimam. Di aki khapakay, o ba niyo di pakapamagimama. Doktor, opsara gakal, opama sii ko sambayang na lbat nan so Bismillahirrahmanirrahim. Opama na ngta tig iran na ipsoln. Ogaid na libat akn on. Ago miniraw ako, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Da bismillah on. Antonaa, miyakapoin so sambayang akn? O da. Giyangkanan a manga pantag sa giyangkanan a aya mala a kapkhaloy sa giyangkai a bismillah na isa pn a problema. Adn a pangatotoon on na manga ito a da dn a bismillah on. A giyangkanan a aya mala a bismillah na adn a isa a kinitoron iyan na da a bismillah on. Ogaid na so tito a kamamataan iron na giyangkanan a kasambayang na basta ki a da a bismillah on na aya mala na invalid. Ogaid na giyangkanan a bismillah na mlagid o pakatanogan ka, antaa ka aya mala na isoln ka, na importante na miyakabismillah ka. Oway, ompama o da makabismillah, na so katawi ko ron na invalid anan. Invalid anan. Di aki anan khapakay a giyangkanan a aya mala na datar anan. Ompama na aya pakataralbiyan iyo na giyangkoto a aya mala na pakatanogan, pakatanogan iyo. Ompama na so sabagi na ititindgan iyan, na di pakatanogan, na di niyo pakatanoga. Importante na so tito a aya mala na kiyailay ko tito a kamamataan iron ko kokoman iyan na mlagid anan, na aya mala na ba piyandakon san a aya mala na tindg na palaya dn anan a valid, valid, valid. Giyanan. Okay, langon oto valid. Okay, na nodan ta pman angkai a manga followers ta o ba adn a manga pakaiza iran. Okay. Salam rkano san ki Mohaimin Magadapa. Salam rkano san, Mohaimin Magadapa from by Muhaidin Ali Magadapa. Alaikumissalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ali Malawani Ampur. Alaikumissalam, Bapak Kulay a Mayor para Mahid Pknm. Ay, ito mo yan, Mahid Pknm. Salam rka ko na ki. Waalaikumsalam, manga, okay, manga kada pn so Hajj 2023 na miyakadakl-dakl a pmbgay sii sa da'wah. Kay ontong siran sangkai a Hajj na da a kailay kiran a bawas sa pipi. Alhamdulillah, Naif Hajid Ali. Giyanan man a rktano san Hamza Abdul Aziz sa Bangsamoro. Giya ginawa, ang ginawa ni Murad sa MILF at Bangsamoro. So Allahu Ta'ala i matao kiran san ka di tano kasosoldan anan piyapiya, na di tano anan mapagosay, ka di tano katawan. Oway. Margn angkoto a kna ba ta matag tano bo miyaneg. So bolong sa arthritis, garak. Ana, aya matas aya, kinisorat na kaon. Sa kowa rkano sa bolong-bolong, na kataya ini-comment si Abdul Aziz, na batiyaan iyo, na ngolalan iyo. Ka o ba makaogop ko di tano di kapagintaw, di na sii ko lawas tano, mada so manga sakit on. Balasangan o Allah. Balasangan o Allah, Abdul Aziz. Aya maana lalag tig i dato sa walay. na miyakatomala ka da kabaya rakn sa manga ragaya. Antonaa i mapiya mosawir ka san, Mayor? Miyakatomala ako na da ako na kabaya on ko manga raga. Ka miyakatomala, aya maana na. Giyangkanan a makapantag sa giyangkanan a mala lagid a manga pamikiran a datar anan. Na ilay man ari. Mindakl a giyangkai a manga bai. Aya mala lagid na khapakay a sakataw a mama, na aya mala lagid na manga 12 ko manga bai, odi na 14. Na mindakl na makakakailangan siran sa adn a makasiyap kiran. Aya importante, na aya mala lagid na adn a kawiyagan ka, mala ka i tamok, ka ska i pmagagaw o aya mala lagid na manga bago a taw. Oway, ikadowa, na giyangkoto a parangay a mapiya. Ikatlo, na di ka marata i lalag. Ikapat, na aya mala lagid na mala so aya mala lagid na paratiyaya ngka ko kapagamal. Giyanan i tsowa ngka. Okay, alaikum salam. So Naya Kapitan Batalyon. Alaikum salam. Pakaisa akn ki sa ragakal. Antonaa i inadn o Allah a miyakaisa, mailay iyo alongan. Ago ikadowa na so pito na da mawalo. Ikatlo na dowa, so dowa na da matlo. Miyakadakl anan na aya mala lagid na paganay ron na aya bo a smbagn akn, ka di akn oto kaimolongan a giyangkoto a da matlo nganin. Na giyangkoto aya mala lagid na pakaisa sa paganay a da mailay alongan. Miyakaisa sa mailay alongan. Ha? Miyakaisa sa mailay alongan. Miyakaisa sa mailay alongan. Na aya kataya ko roo na giyangkoto so masa o aya mala lagid na Nabiyullah Musa ko kiyaopakan iyan sa giyangkanan a aya mala lagid na ragat. Na giyoto i aya mala lagid na pakaantapan sa giyangkoto a da miyakaisaisa mailay o aya mala lagid na alongan, ka aya mala lagid na so kiyaopak iyan, na aya mala lagid na oriyan iyan na mitngbo so aya mala lagid na ragat. Asar bo aya mala lagid na minggolalan a giyangkoto aya mala lagid na kiyapakalidas o manga Muslim sa giyangkoto a masa. Na ikadowa na aya mala lagid na kiyabinasai sa giyangkoto aya mala lagid na manga kapir ka giyoto na aya mala lagid na pd oto sa kahanda o Allahu Ta'ala. Okay. Kaotoro si oto a roo di pag-live. Na miyawat si ka miya-remember ni King Musapir a ngiya-live tano. Salam rka san, Almek si Amin. Alaikum salam, Abu Muin. Muhajir Samporna, salam rkano san. Miyakaparatiyaya ki si Doktor Saragakal sa manoto na itereg so kapepawala ka langon siran ontol ka langon agama i antap iran. By Benjo Kasir. Benar ka den. Okay. Watching from Doha, Qatar. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Laila Dimaporo. Pakaisa ki Mayor. Bakit pag yung siya na si Bro Nor na kadibit niya, na sobra ang tapang niya, ka sobra pa siya sa aso at lalaasan? Ogaid na bakit pag yung mga ulama na mga siya na sobra si Mayor sa tagtitik? Okay. Bakit pag takot na takot siya sa kay Alim Ali Akbar? Bakit siya ganun? Laila Dimaporo. Antonaa lagi a kapkasabotan iyo rakn? Aya mala na di ko niyo sabotan. Opama na aya mala na laman. Giyangkai na live tano. Sa giyangkai a mala na Quiapo Islamic Trust. Na ino pinanami ko langowan o aya mala na manga pagari tano ko pimbarang aya mala na keterangan a adn a kibegay niyan a ndao a kapanggodaan ko pimbarang aya mala na sabot ko agama. Ka kawiyagan ka aya mala na sii ko kapelopa, sii ko peace and order, sii ko aya mala na pimbarang aya mala na kamapiyaan. Na aya mala na aya kataw niyo ron, na aya mala na opama na tero sa giyangkanan, na aya tero a giyangkai a manga pagari tano sa giyangkai a manga ulama sa Shia, na aya mala na challenge akn. Opama na debate akn. Odi na aya malalalag na sangkaan akn sa giyangkaya malalag na page ami a Quiapo Islamic Trust. Ka aya malalag na ba piyakay so aya malalag na manga Sunni, Ahlus Sunnah wal Jamaah, manga ulama, na adn a di iran di matharo a aya malalag na KB, nago ddag, na aya malalag na di ko khabtlan, ka sabap sa sii miyaka-live sa giyangkaya page tano a Quiapo Islamic Trust. Aya bo a tito, na aya kapakasmbag akn, na igira adn a comment, na smbagn akn ko tito aya malalag na kamamataan iron na miyakambida kami, ago so aya malalag na di mamago sa aya manga pagari tano a manga Shia Ahlul Bait. Na sii giyoto, na kagiya aya malalag na sii ko manga pd a darpa, si Nor, na giyoto. Aya malalag na kitadi akn on a giyangkoto aya malalalag na manga sabot akn ko agama, ka adn pkhasaboti o pagtaw a giyangkoto a tito a kamamataan i ko time tito a sabot ko agama. Aya malalalag na so osayan akn, so sabot akn ko agama, na pmimikiranan iyo piyapiya. Ka di niyo aki sabotn. Aya ko makalilid tabiya na di niyan sabotn. Ka aya bo a pipikirn iyan na so aya malalag na minitald sa olo niyan a pamikiran a sabot na iniyan bo kokowaan, na di niyan katawan a giyangkoto a sabot iyan na ilang, ilang, dadag, dadag, ribat, na di nga katawan. Okay. Sabi ni Mayor na isa skaniyan kon a mala a ulama. Na ino oto a piyasatiman a titik a parokonan na da a miyambaalian. Da a dosa ngka roo bapa akn a Mayor. Giyangkanan a manga pantag sa manga pamikiran a ndadatar anan. Paganay ron na miyakambaal ako sa kitab. 2002. Na aya malalalag na banda oto manga isa, sobra isa ka porgada. Imanto na so lamba on na matatangan iyan ki niya director. Oway. Na isa man na anay ka 30 ragon a kiyathay niyan. Miyathay aki iyan, miyakapangbaal ako sa kitab. Na di ako makapanorat sa kitab ka gataman taon. Ka giyangkaya malalag na kaoyagoyag tano. Na aya malalag, na aya bo a pagimolngan on. Na giyangkanan a manga muhandisin, na kagiya kinowa iran a galbk iran. Datar o Ali, datar o aya mala Hasan, datar o Husain. Ba iran a kinowa a galbk iran a kapanorat sa kitab. Giyoto i sabap a so manga pd a ulama, aya malalag na somiyabot ko agama, na so communist-street sa giyangkanan a kapanorat sa kitab, na aya malalag na di nga gasowa ka mala a miyapasad iyan. Na ikowa ngka on si Hasan, anda ri miyakapapasad iyan? Hari, miyasapolo a kitab. Da, kagiya da niyan kowa a galbk iyan. Giyanan a kipagiday niyo ron. Di niyo pd aki makaklaro. Masasabot a giyangkaya kaoyagoyag ko tito aya malalalag na maolaola. Oway, sakman a ri paratiyayaan iyo ari. Oway, a di niyo katawan. Alaikum salam, Sulaiman Manungkarang. Salam rka ko na ki tig i Sulaiman. Wa alaikum salam. Si Banjo Kasir. Sorry, sorry, ha. Magla-live kami. Pakaisa ki Doktor Saragakal. Question. Anda i Master Albi a pakatanogn so bismillah o so kamin, ba di mapakay a so bismillah na pakatanogn na aya isoln na so amin? Pakaisa bo. Aya kiyamaolaola anan manga pagari ko, ka palaya skano marari soki, ba piya so Shia. Na soki akn, ba piya ko di niyo siyoki. Na kagiya manga Muslim kano, na manga bangsa ko skano pn. Ogaid na ba ko niyo pridoa, o. Ho. Ba piya antonaa i miyatharo akn sii, basta so tito a ontol. Na aya malalag ba piya antaa i miyasogat iyan. A giyanan a Islam. Na ba piya antaa i miyasogat iyan. Na kna ba iyan pangilala ko aya malalag na mala i kadato, odi na soki iyan, odi na aya malalag na bangsa niyan. Aya importante na giyangkaya Islam, na aya malalag na di pamili. Aya tito na matharo ka so tito a kamamataan iron ko sabot ko agama. Giyangkanan a makapantag san, na aya malalag na aya kiyatito na piyangnal, piyangnal, piyangnal o manga poporo i sabot ko agama, na giyanan i aya malalag na kiyaknala iran sa kininggolalan on o aya malalag na manga sahaba, aya samporna iyan na so kinipangdaonan on o Rasulullah, aya malalag na giyangkoto a kamin na pakatanogn so mambo so bismillah, na aya malalag na miyadowa. So sabagi na itotol iyan na piyakatanog o Rasulullah. So pman so sabagi, tig iyan a da niyan pakatanoga, na aya kiyokoman on o manga ulama na tig iyan a isoln tano. Na giyanan na aya mala da manga problema san. Oway, ka aya mala di niyo kainan a kipagawid na akal, ka kna ba anan problema ko agama. Pagari ron, na sii ki ini aya malalalag na kowan na Abdul Aziz, antonaa so paganay a ngaran iyan? Abdul Aziz, na Si Abdul Aziz, kiyalipatan akn ba na giyangkoto a poon a ngaran iyan. Kowan a, aya, palalamatan ko ska ki pagari ko. Ka madakl a aya mala Si Hamza Abdul Aziz. Hamza Abdul Aziz. O pamakin'g ka, na panalamatan akn ska sa baribo-ribo a panalamat, a pagilayn akn a giyangkaya malalalag na kowan. Facebook, na aya malalalag, social media, na madakl a aya malalalag na pakapiron. Aya malalalag na manga osayn akn sa giyangkoto a di akn di kap-live, na inilay akn a giyangkoto a aya malalalag na miyakakowan on, miyaka-post on. Na giyangkaya pagari ko, Hamza Abdul Aziz, na miyakaogop ka ko titho a aya malalalag na kipasampayin ko agama, nago so kabantanora ko titho a aya malalalag na knal na sabot ko agama. Alhamdulillah, panalamatan akn ska sa baribo-ribo a panalamat. Okay, next question. Alaikum salam. Salam rka ko naki, Idol, Doktor of Saraga Kal, from Sulaiman Magunggara. Wa alaikum salam. Pakaisa i Banjo Kasir, Doktor Saraga Kal, anda i miyasmbag ini. Watching from Mindanao by Jamal DL. Salam rkano san sa Mindanao, balasan kano o Allahu Ta'ala sa di niyo di kapamamakin'g sa giya page tano a Quiapo Islamic Trust. Okay, pangatlo a katanongan akn kay Bapa a Mayor Bay Laila Dimaporo. Pitharo ka na mala ka a ulama, ino ngka bo ipkhalk a debate a di a manga alim a manga Shia a sobra kano sa manga riya a di mamalagoy, na igira so manga riya na da a khailay iran a tanto siran a mangirbala. Igira makatatalikod di a manga alim a manga Shia na tanto kano a miyamakalala a manga marites. Na igira si Bro Nor na sobra kano sa manga tiger, tigre. O, babay akn a Laila Dimaporo. Imanto na kapapantagan ka sa aya mala na Qatar. Giyanan a katatagoan rka na aya na kadaklan on na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Manga ulama. Sabot ako niyo ka di ako niyo sabotan na. Opama na giyangkoto a kiyapito ako ron sa giyangkoto a aya mala na skami i tatandingan sa giyangkaya live tano. Na opama na aya mala na giyangkaya manga pagari tano a manga Shia a di sii di mlive, na pmatlan akn a di sa oras, da sa oras. Adn a riya moto siya mangosiyat. Datar a giyangkaya manga ulama a manga Sunni, di sii na ki mangosiyat, amay ka ba ko pmatli, pmatli. Okay. Na da man a tanggian akn. Ba piyantaw on. Basta so katharo ako titho a ontolan sabot ko agama. So titho a malalag na bnar. Na malalag na ba piyantaw miyasogat iyan. Kagiya nan sii sa Islam. Oway. Na pgosayn akn na. Ilay ngka giyangkaya manga osayn akn sa giyangkaya malalag na social media. Na mantay ngka. Ka aya malalag na samanaya na miyatangkd. Aya malalalag na aya piyaratiyaya ngka na giyangkaya Shia, manga Shia. Hori, manga Shia. Aya tharoon ko rka na giyangkaya malalag na manga pagari tano a manga Shia Ahlul Bayt. O titho a makaneg iran a giyangkoto a titho a ndawan o Ahlul Bayt. Na aya malalag na giyoto dn so ndawan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pakaisa, ba piyanday a kidg ka na so manga sangaba, mason so Rasulullah. Oway, so dn so Allahu Ta'ala, na amay ka giyangkoto a aya malalag kiyasabotan ka on, di ka on di kikowatan, manga sabot ka on, na ribat, dadag, da ka kaonoti, kagiya nan, na so sa kadaklan on, na kna ba nan a aya malalag na sabot o manga Ahlul Bayt, kna ba nan sabot o manga sahaba, kna ba nan sabot o aya malalag na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka mbadakl a minit sangit on, aya malalag, manga dadag, manga ribat, ay kda ka ko agama, na tiniga so aya malalag, di ka pakamal, ka matang ko Allahu Ta'ala, ka aya malalalag, na di ran mainengka, na aya malalalag, di ran katotolikan, na aya malalalag, na aya bo siyabot iran, Ahlul Bayt, Ahlul Bayt, Ahlul Bayt, giyangkaya kapagosay ko agama, go pn aya bo a di ngka di matharo, Ahlul Bayt, Ahlul Bayt, na aya malalag, da ka osay ngka ko aya malalag, na kadaklan ko sabot ko agama. Na aya malalag na miyaribat. Okay, adn a question akn rka. Sakn i question a giya kata si Ali Munir a pmamakin'g niyan. Na roo akn on a miyan'g. A miyakowa na miyaantap akn si Ali Munir. Na kabaya akn na man'g iyan a giya question akn rka ka roo akn on miyan'g. Na tomo akn a riyal a kan'gan iyan ka o karibat ako na kiyasapawan ako niyan. Ay giya miyan'g akn rka na nganan a Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. Ino angkoto a katharo i Ali Munir? A si Ali Munir na si miyakapasad sa Saudi Arabia. Anda ka miyakapasad? Anda roo sa Saudi? King Abdul Aziz University. King Abdul Aziz University. Okay. Masteral ka sa Cairo. So masteral ka sa Cairo. Okay. Agi pkn'g akn rka giya Ahlul Bait, Ahlul Bait. Ino ay bo mambo a piyakaro i mbawata sa Saudi Arabia na roo ka pn pag-elementary, na taman sa kapakapasad ka sa college sa Arabic, sa di nga di ka pag-ulama. Na da dn ron maaloy so Ahlul Bait. Bnar aya antaa ka di? Giyangkanan a pakaiza aki ini a malag na director. Kata real a sisiya so mister on. Hoy! Skano aki a manga pagari ko a manga ulama. A manga Salafi, Ahlus Sunnah wal Jamaah. O, opama na di niyo tarimaan a giyangkanan a malalag na manga Ahlul Bait. Aya malalag na manga tawanan sa sorga a somiyabot a kominal ko ndawan o agama. Na o masong ka di ka. Na aya malalag na giyoto dn so ndawan o Rasulullah. Aya bo a problema on. Ino manga di, miyasong ka di ka. Na aya ilay na miron, na kadaklan on, na da masongkad. Ka minibibay, miyadadag, miyaribat. Miyada ka ko topic. Oy. Aya topic ta na ino ron di khabanggit so Ahlul Bait. Aya di ron ka, aya di ron ka aya malalalag na kapkhabanggit. Na aya malalag na dipindi anan ko taw. Aya malalag na opama ka di ron aya malalag na mkhaloy na ribat oto. Ka aya malalag na giyangkanan a manga Ahlul Bait a titho a mbawataan o Rasulullah na manga tawanan sa sorga. Giyangkoto mambo a manga sabot iran ko agama na aya dn iran ipanolon na so kiyasabot iran ko agama ko ndaw a kinipangndao on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakn man i personal a question. Ba ino iran di mipanolon ka ba iran di khasongkad so ndaw o Ahlul Bait? Antaa i di, giya Saudi Arabia. Di iran khasongkad. Nganan a manga ulama on a miyamaganad on. Na di iran di kha? Pamakin'g ako nga piyapiya, o. Kanangan pasit. Ba ino iran di mipmangndao so ndawan ko Ahlul Bait, ko kiyasowa iran ko Ahlul Bait? Ba iran di khasowa mambo so ndawan o Ahlul Bait? Ino aya mataw ron angkaya manga Shia na sii sa Saudi Arabia na kaoto si Ali Munir na dadangan tano niyan. A roo ka pn mbawata na di ron mipmangndao. Antonaa i sabap? Na samanan na dipindi anan ko aya malalalag na gobyerno. Dipindi anan ko gobyerno. Aya malalag di iran on pkasoldn a giyangkanan a aya malalag na kapagosaya ko manga Ahlul Bait. Na so sakn oman na aya kiyasabota ko ron na ribat anan. Ribat anan. Aya pipikir iyan na manananggila siran sa aya malalag na o ba aya malalag na onoti o madakl a taw. A giyangkaya aya malalag na madakl a tanto aya malalag na sabot a manga Shia, a manga ribat, manga ribat, manga ribat na o ba madadag so madakl a taw. Palanat ka, na aya kiyalipatan akn. Kagiya ma sa maoto na pitharo ka na manananggila siran. Owa. Okay. Angkaino ka ba da manga sowa iran, ino siran pnanggila? A ba da manga kitab sii ko manga Ahlul Bait? Adn a manga kitab o manga Ahlul Bait. Ogaid na giyangkoto a kabasa ko a manananggila siran sa giyangkaya malalag na kiyailay iran sa giyangkaya doktrina a si Ahlul Bait. Oops, pakalanat ka. Sa titho a adap iran. Na giyangkaya Iran na aya malalag na madakl a miyailay iran a ribat na o ba madadag so madakl a taw. Giyoto i sabap. Pakalanat ka. Sa maoto na makaoontor siran, o. Ha? Na ino dn a khn'g taro a Ahlul Bait sii sa Saudi Arabia a ndawan iran? Na giyoto ba kabasa ko a ribat oto. Ka sakn na aya malalalag, basta aya malalag na titho a ndawan o Ahlul Bait na giyoto dn so ndawan o Rasulullah. Di kapakay o ba aya malalag na ba kapapasa ko aya malalag na sabot ko. Na ino di maptharo a manga ulama ini a miyamakapasad sa Saudi Arabia? Na giyangkoto aya malalag na bida ka miyago siran. Ino sakn da kakaiba, kakaiba, ba piyandabata ko so titho a bnar sa giyangkaya sabot ko agama. Okay. Mblaid kami, mblaid kami, mblaid kami. Pakaiza ko ska sa satiman. Ino ba giya Iran ba siran mariribat sa kapagonoto iran ko Ahlul Bait? Na so ilay ami ron Ko titho a kiyakenal ami. Di ka pengiraw a so ilay niyo ron, a so ilay aken on. So ilay aken on. Ko titho a malalag. Na kiyakenal ako ko sabot ko agama. Na inilay giyangkoto a malalag a pagosay iran. Di na di katero ko aya malalag a osayan ko agama, nago so manga kitab a pimbarang a miyapasad sa Iran, na madakel a misasangit on. Okay. A ribat, ikadowa, na ikadaan ko agama, da iran teroa a tongan iran na so Ali ago so manga Ahlul Bait, da iran teroa ba iran Nabi, so Rasulullah, na so titho a aya malalag na osayan ko aya malalag na pakatana o maana o katero iran, di baloy a tongan, di baloy a Nabi, pakarayang ko rekano sa katantoan iyan. Aya tindeg a giya si Ahlul Bait na ipengokom na so manga Ahlul Bait so Ali sii sa alongan a maori. Siyambiya iran so Allahu Ta'ala. Siyambiya iran, giya na makarayang. Marayang. Ikadowa a sabap na aya malalag na so Allahu Ta'ala na aya malalag na sekaniyan i titho a titho ko langowan taw. Na pitharo o aya malalag na presidente sa Iran a miyaona, si Ahmadinejad, Ali is the one who control the universe. Na giyangkanan na aya malalag na kabidyo, misosorat on na giyangkoto Ali. ALI. Manosiya oto. Kena ba salakaw a miyapmaana niyan. Na aya malalag na ribatan anan, mimbaloy a tongan so Ali. Oway, ka kena ba sekaniyan i kontrol sa giyangkai a doniya. Oway. Ana, ilay angkanan a miyakowa na miyaribat ka san. Mbata ko Allahu Ta'ala ka miyailay aken a aya malalag. Aya kakaribat ka na dowa ka klasi so Ali. Ali ago Ali. Antonaa i ptharoon a Ali? ALI. Ali. Manosiya anan. Ali, o. Oway. Manosiya. Ikadowa a maptharo akn rkano na giyangkanan a aya malalag na sabot sa giyangkanan a Qur'an. Na aya makambabala na Qur'an ago aya malalag na hadis. Sunnah o Rasulullah. Aw, piyanampiyan iran sa aya malalag na Qur'an na aya mipapantag iyan na itrati, maana Ahlul Bait. Okay. Ribat, ribat, ribat. Ino oto? Aya kiyatito a bigan sa authority na so Rasulullah. Aya pkowaan sa ilmo o manga Ahlul Bait, manga sahaba, na so kinipangndaon on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Kna ba sii ko Ahlul Bait? Kna ba sii ko Ahlul Bait? Pakalanat ka. Ori. Agi miyatharo ka niyan a was sunnati, na Qur'an, noto, wal, noto? Kitaballah wa sunnati. Kitaballah wa itrati. Anda i korik sa giyanan a dowa? Agiya so kitaballah wa sunnati na iba khatoon on a hadis na sasatiman. So Muwatta. So Malik bin, sii ko kitab o Malik Hanbal. O giyanan a kitab, kitaballah wa itrati a sii khatoon ko na masahih. Ba piyakidaba a sahih. Giyangkai a sabot. Sa maoto, pakalanat ka. Na mala ka i sowa a di si Muslim, so, taso, si Bukhari, so Nasa'i. Na mbidabida. Na sa maoto na mala ka kiran i sowa. Adn a isa sowa a mapasang so isa a di giyangkoto a malaikat. Madakl i sabot. Ogaid na aya pn a pagilayn on na so sabot ko agama. Na madakl siran i sabot ko agama a mala niyan so. Na pakalanat ka. Giyanan i isa sahih. Aya giyangkoto a sii sa Muwatta wa sunnati, na da moaya niyan. A matag iyan bn miyaneg. Na di katan, oway. Pakamoyan tano. Antaa i mitharo ki Abdul Malik? Na kajustify ngka a giyangkoto a katan tano a tindg ka. Na opama ka Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mapakay ko titho a katan tano a titho a malag na kabnar iyan. Na aya kabnar so Rasulullah ko kipapantag niyan ko Qur'an, na ba piya pn miyatay so Rasulullah, na aya malag di na kiyanan kasambiyan a giyangkanan a sonat, manga na okit-okit o Rasulullah, ka sabap sa aya tano model, na aya tano pkdg. O ba ka on i sambiya giyangkanan a manga taw, di matag anan a miyanowa sowa. Na giya mitharo na so Rasulullah. Na isambi ka on, aya osto. Na so siya na miyatoro ko manga kitab a so niyo. Na al-ulama'u warasatul anbiya. Na apiya ulama ka, giya miyakaribat ka. Ha? Ribat ka. Da ba ribat aya? Ribat ka. Ano, no, no. Da mo aya no. Di niyo aki pakatatawan a giyangkaya agama. Ano, di ka mambo katawan. Oy, aya malalag na sabot tano piyapiya giyangkaya agama. Sabot tano piyapiya. Aya malalag, matiya sa kitab. Na so tito a onga na papadalm o pakatanan. Na di niyan katawan. Di niyan katawan. Na sa na siyabotan. Siyabotan. Opama na miyatay so Rasulullah, na isambi ka on na itrati Ahlul Bait, antaa on na manga taw. Aya maana tito a bigan sa authority na so Rasulullah. Skaniyan i tito aya malalag na somiyampay ko agama. Kna ba so sahaba, kna ba so aya malalag na Ahlul Bait. Ka matag siran miyamakasowa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Na di na kna taman sa kabangita sa doniya. Na ba nga di katawi so itrate a olowan on na so Rasulullah? Olowan anan ko pamilya. Na kna ba pd ko aya malalag na bigan sa authority so manga Ahlul Bait. Ari, ka matag iyan a pamilya. Piyamangndao niyan. Oway, na kagiya piyamangndao ka. Na taman ari. Pnabiyan ka so Rasulullah. Oway, na aya malalag. Aya di pzongan dn ka. Aya bo pzongan dn ka na so manga hadis o Rasulullah. Okit-okit iyan. Kna ba na pigbago ngka. Oway, na sambiyan ka so Rasulullah. Kadadagan anan, kadadagan anan, kadadagan anan. Ikadadagan anan ko agama. Ikadadagan anan ko agama. Sabot na daw a giyangkaya agama. Ka mbada ka na miyailang. Mbada ka na miyadadag sa giyangkaya sabot ko agama a di niyan mainengka. Sigurado ka mayor a da ka madadag? Ada. Okay, na pamakineg ta dn si Ali Muniro, ka na pakaliwanag niyan. Ino makadn. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manga loks ami, manga pagari ami. Na giya i na matag si somiyagad si Ali Munir. Na aya maana niyan na pakaliwanag niyan angkoto a sabagi a kiyanari mayor. Katang iya pakiwatan akn a si Sir. Oway. Okay. Ari mayor sakn. Oy, open na, open na. Iyo da sa kaya ko toriman. Di ka sadya pagosay na ka. Ba piya ka pa-challenge na giyoto i sabot ka. Da ko siyon ro. Oman i isa na sabot iyan. Oo. Oy, na giyoto a sabot a oman i isa na sa marani roo ko Quran. Oo, di ka. Ay, dapat ka? Oo, di ka na. Giyoto. Oo. Giyangkaya Quran na dalilon kat'i, kat'i a thubut, kat'i a dalala. Oo, di ka. Apiya si mayor i di tero na amay ka makatero so Quran na. Oo, di ka. Oo, di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adn a pliwanag akn sii a pinakaimportante. Apiya dn si mayor na di on, di niyan katawan. Aya pliwanagan akn sii, banda miyakalabi 2 ragon angkaya di ami sii di kapag-live. Na di akn sii di panotol so Ahlul Bait ago so manga sahaba. Na adn a manga taw a panotoln ka so Ahlul Bait na tig iran a Shia ka. Giyoto i skami a miyamakapasad sa Saudi, na apiya o adn a katawan ami ko Ahlul Bait na miyakaitoito. Ka opama ka paganadag ngaya Ahlul Bait a mitatadi sa Quran a tig iran a Shia ka. Na giya i pakaliwanagan akn sii. Gowani na da a ba Sunnah ago Shia. Gowani na so manga Muslim, gowani na Muhajirin ago Ansar. Dowa-dowa. Da a Shia, salakaw on so miyangaona a, "Wa inna min shi'atihi la Ibrahim," na salakaw oto a kna ba oto manga sekta. "Fastaghathahu alladhi min shi'atihi." Kna ba oto ka sekta. Aya di akn di tharoon angkaya ka sekta. Aya kiyamatatago sa Quran a pagadapn tano na so Ahlul Bait. Ahlul Bait. Miyakowa oto. Giyangkaya Ahlul Bait na giyoto madn. Opama ko anak ako kano na giripowa. Na aya lipowa kan a ig na giyangkoto a Ahlul Bait. Kiyatanodan iyo. Miyakalabi 2 ragon a da ko sii panolon sa Shia Ja'fari. Da akn anan panolon. Da ko panolon sa aya maana niyan na Shia Ibadi. Da akn anan panolon. Da ko panolon sa Shia Ibadi. Okay oto. Da a ba sekta i inipanolon akn. Aya di akn ipanolon na so kababayai ko Ahlul Bait. Giyoto i tomadn. Giyangkaya manga Shia Ja'fari, Shia Zaidi, Shia Ibadi, Sunni, na giyangkaya aya maana niyan na madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Hanbali, Shafi'i. Na giyangkaya manga madhab na sii siran somiyagpo sa ilmo sa giyangkoto a Ahlul Bait. Pinakaimportante a giyangkaya Ahlul Bait. Na giya pn a giyangkaya Ahlul Bait na ibadah so kababayai kiran. Sii sa Quran. Tig iyan a, "In kuntum tuhibbunallah Fattabi'uni, na Qur'an oto. Da ba si pkapawal, apiya si mayor na di niyan kapawal. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. O khababayai niyo so Allah, na kpiti niyo angkaya kpit akn. Na antonaa i inisogo rktano o Rasul? So Rasul, na aya maana niyan na giyangkoto a kapkhababayai niyan ko aya maana niyan na manga apo iyan. So aya maana niyan na Amir Hasan ago Amir Hussein. Na pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sii sa Sahih Bukhari. Na Allahumma ahibbu man ahabbahuma. Hay Allah, na kababayai ngka so pkhababayai sa giyangkaya manga apo akn, so Amir Hasan ago Hussein. Sii sa Sahih Muslim. Na aya maana niyan na tig iyan a la yuhibbuka illa mu'min. Sahih Muslim. Wa la yubghiduka illa al-munafiq. Kiyatanodan iyo oto. Aya pinakatomadng na so Ahlul Bait. Opama ka kararangiti so aya maana niyan na Ahlul Bait. Aya ahl na tago, bait na walay. Na opama ka ikagowad sa giyangkoto a walay a matitaro sa Suratul Ahzab, ayat 33, "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait." Na miyabaloy ka a munafik. Aya bo a tig iyan a pkhababayai rka na so manga mu'min, aya pkhagowad rka na munafik. So aya maana niyan na giyangkaya manga madhahib, manga madhahib a Sunni, manga madhahib a Shia, na sii siran somiyagb ko Ahlul Bait. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkanan a kiyarga tano ki aki ini Alim Munir Pangandaman. Inosay niyan a giyangkoto a kiyasabotan iyan sa makapantag sa giyangkaya Shia, manga Ahlul Bait. Smbag na sa kiya. Hoy! Skano a manga pagari ko a manga Shia Ahlul Bait. O ba niyo di tharoa aya malalag na sakn, aya malalag na pkhararangitan akn a giyangkaya manga Ahlul Bait. Pkhararangitan ka. Tanodi niyo a giyangkoto a katharo akn. Oway. Aya mataan a pkhararangitan akn. Na pagonotan ka so Ahlul Bait. Na giyangkoto a ipagonot ka on. Ibt ko Allahu Ta'ala o ba giyoto i aya malalag na sabot iran. Giyoto i kinigolalan iran ko aya malalag na kapakamal taman sa kasambayang. Kna ba giyoto i aya malalag na sabot iran. Na giyoto i pkhararangitan. Oway, kagiya giyangkoto a kabasa ko, makadg ka so ndawan o manga Ahlul Bait, a giyoto so ndawan o Rasulullah. Giyangkaya man a makapantag sa osay niyan ki ini Alim Munir sa kakhababayai ko manga Ahlul Bait. Bnar oto. Ogaid na sabot tano antonaa i ongka na mapapadalm on. Giyangkanan a kiyatharo on o Allahu Ta'ala. Sa ka, aya bo a piyangni o Rasul, pangnin o, pitharo o Allahu Ta'ala. Aya bo a pangni angka kiran na kababayaan iran so manga Ahlul Bait. Antonaa i malalag na ongka na mapapadalm roo ari. Di sabotan giyangkoto a makalilid. Sabap sa katawan o Allahu Ta'ala giyangkoto a mapanggolawla a pmonoon so manga Ahlul Bait. Na giyoto i sabap. Kna ba oman a malalag na miyamatay siran. Na aya bo a ba thataro ka na Ahlul Bait, Ahlul Bait. Kaporo a aya malalag na pangkatan o Ahlul Bait. Miyada so kaporo o Allah, miyada so pangkatan o Rasulullah. Inisambi ka on, Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. Aya ka bo ba didg di Ahlul Bait ay. Ba siran bo di miyakasowa ko agama. Maana so manga sahaba, da iran masowa giyangkaya agama. Ari, aya tito a kiyapakalaolan, a kiyapakamoyan o agama sa giyangkaya pimbarangan a manga Muslim sa doniya, ingaran a sahaba, ingaran a sahaba, ingaran a sahaba. Kna ba ingaran a Ahlul Bait, kna ba ingaran a Ahlul Bait. Pira siran? Ali, Hasan, Husain. Ogaid na so ingaran a sahaba na mapd on so Ali. Ka ingaran a sahaba. Oway, ka di kapakay o ba tharoa a Ahlul Bait, ka miyada on so miyamaratiyaya. Okay, okay. Da tano di niyo. Hey. Ka aya na miyakasampay sa giyangkaya agama na ingaran a manga sahaba. Ana songan i Ali Munir, ana smbag niyan. Para tano. Oway, ka tano maknal piyapiya giyangkaya agama. Oway. Ay, tito. Kiyatharo on o Allah. Na kiyakatawan iyan a pmonoon. Pimomono ka na mambo a giyangkoto a manga taw. Miyamono o manga Ahlul Bait. Ada sabap. Hoy, manga taw a giyanan sa naraka. Manga taw sa naraka. Okay, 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 okay. Ka piyamono iran. Hoy. Di patot. Ogaid na kna ba bo aya madadagdi ka na Ahlul Bait. Ahlul Bait. Ska miyalangon o aya malalag. Miyamaratiyaya. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pd so manga da'wah tabligh sii sangkai doniya. Na aya malalag na tanodi niyo. Ka aya mala pkhababayaan ami so Ahlul Bait. Antonaa i bowaya niyan? Giyangkanan a tahiyat. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. O, man sambayang na ipamangni ami, ipamangni ami. Ba niyo mlalawanan? Ari, ba mlalawanan? Iya, biyakay na paratiyayaan sa giyangkai a aya bo a madidagdi ka, Ahlul Bayt, Ahlul Bayt, kaporo a aya malalag na pangatan o Ahlul Bayt. Miyada so pangatan o Rasulullah. Pangalanat ka. Sii sa Islam. Oops, pangalanat ka. Udkhulu. Bas ka biptero. Kaffa. Wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Giyangkaya agama na ipnolonay na so kablangan o ndawan ko agama. Oway, kano masowa o pagtaw. Kna ba aya bo a maptero ka, pangatan o Ahlul Bayt, pangatan o Ahlul Bayt. Taman sa aya malalag na siran bo i kaona sa sorga, aya malalag. Anda di so manga nabi, manga rasul, opama na ska matag siya, na aya kaona, na di kaona so manga lay pangatan. Siya na sabot, ilang, dadag, taw sa naraka, taw sa naraka. Okay. Okay, manga loks ami, manga pagari ami, na pamakineg tano na si Ali Munir. Gowani na di akn di matero ki Mayor. Gowani. Mayor, pamakineg ka. Sa kiyapkineg iyan na di akn di matero ki Mayor. Wata di akn o kapakiplampaw iyan na apiya tano gano sa alim na di rka makasa. Kaplampaw iyan oto. Na ba kapangnal ko kaplampaw iyan. Lanang iyan masoya nga langon kaplampaw iyan. Opama na pamanothol so Ahlul Bayt na langon iyan plampaw iyan. Aya ka pinakamino sa tero niyan na tig iyan giyanan so sabot ka. Langon ka kalalasan. Opama na lagid a giyoto a pmanothol sa naraka, maori alongan a. Na tig iyan a ba kami asold sa naraka. Ino nga na di taroan, na lagid iyan kiya Mayor, owa. So, aya kiyamaana niyan, na ilayin tano sa Qur'an. O ano na giyangkaya kapamliga. Ilayin tano sa Qur'an. So, manga sahaba, giyangkoto a pitharo akn, antaa i maaloy sa Qur'an? Pamakineg angka Mayor. Aki sowa-sowa ko rka pn sangkai kapakiplampaw iyan. Pamakineg angka. Giyangkoto a Ahlul Bayt na oto a pitharo akn. Alim na O sa inta so titho a aya malang na sabot ko agama na kaplampaw iyan. Kay miyasorang iyan so aya malang na titho. Pangalanat ka man. Pangalanat ka man. Di na kaplampaw iyan. Na, pamakineg ka. Aya ilay angka man. So Umar ibn al-Khattab na tig iyan a, "Unzur ma qal." Ilay angka di nga pamakineg. Kna a pamakineg ka. Di nga pamakineg. Kna a pamakineg. A tano ko adn a misongay imanto. Kna. Matang a tano ko adn a misongay. Tanto kami a popular sa nga media. Masmbag ka kna ri o pamakineg. Tano ko adn mambo aya maana niyan na baya ginawa, bnar di bnar na di nga di tharoon. Ala. Na ska ki pkadadag sa giya kadaklan. Ala, mapiya. Giya. Na aya pagilayn tano na so Qur'an. Aya langon a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, amay ka sii sa akhirat, sii sa Suratul Furqan. Tig iyan a, "Ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Ino aki miyadadag so manga taw kagiya talikodan iran so Qur'an. Na opama ka di kalimoon o Allah talikodan ka so Qur'an. Ilay angka riyan da ka dn. Mataan aki, pamakineg angka man a ri so. Di ka pnggiraw a tig iyan kadadag so manga ulama. Na antaa i madakl a pkharibat on so manga ulama on na lagid iyo. Maito a karibatan o manga ulama o i-compare a o da pamangadi. Di ka pnggiraw a aya akida ko na so akida o Nabi. Ba nga minipraota so Nabi. Ba nga katotokay. Ba adn a kitab o Nabi a so akida niyan na inibgay niyan rka. So repeat na kna giyangkoto a pitharo akn. Giyangkaya miyakalbi 2 ragon. Na da ko dn panolon sa Shia Ja'fari, Ja'fariyah. Da ko panolon sa Shia Ibadi. Da ko panolon sa Shia Ibadi. Da. Aya bo inipanolon akn na so kababayai ko Ahlul Bayt ago so manga sahaba. Giyangkoto a kabaya, kabasa ko. Giyangkaya so a Shia, so a Sunni na sii ran kinowa ko Ahlul Bayt. Aya maana niyan na giyangkoto a sowa o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tago a giyangkoto a Ahlul Bayt na miyakasagbo na giyangkaya manga Shia, miyakasagbo so manga Sunni. Na kataya so pinakaimportante. Khapakay a karangitan ako angkaya manga Shia. Giyangkaya ptharoon akn. Ino manga da aya giyangkaya 12 imam. Ba giya so aya maana niyan na manga toroan kiran o Ahlul Bayt, giyanan i pagilayn tano. Antaa ka aya maana niyan na kiyasengitan. Ino giyangkaya tineg iran a 12, giyangkaya Imam Mahdi, na benar dn anan, lagid mambo o Sunni. Ino mangadi a giyangkaya Salafi, ba giyanan i ndawan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kataya so pinakamaporo, pinaka-core a giyangkaya ptharoon akn. Giyangkaya manga Sunni, na aya ipag-accuse iran sangkaya manga Shia, na giyangkoto a panolon i Abdullah bin Saba. Miyakowan ka oto. Aya kon a founder sa giyangkaya manga Shia na si Abdullah bin Saba. Na giya mambo a giyangkaya Salafi. Aya kon a, pangdgan iyo sa history, aya kon a founder sa giyangkaya Salafi na si Mister Hamper. Di tano sii pakatayasn ka giyangkaya kiyapangnal ako sangkaya manga sekta. Na kna ba giya bo a kiyasakrad akn ka taman sa aya maana niyan na pitiyan na siyakrad akn. Giyangkaya pirikirikban. Aya pinakaimportante na aya ipnolon akn na so Ahlul Bait, so kababaya kiran ko matatago sa aya maana niyan na manga hadis tano. Na di ka nggirawa, ngaino ka ba giyanan i sabot ka on. Opama na pgilayn tano aki antonaa i sanad iyan. So manga sahaba, miyaaloy ari sa Qur'an a lagid o kiyaaloy niyan sa oto a Suratul Ahzab, oto a pitharo akn, "Innama yuridullah liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Ino manga di miyakowan so manga sahaba. Sii ko manga sahaba na an mambo a rk iran na ogaid na kna ba rangkom. Ka so manga sahaba na giyangkoto a masa iran, Qur'an man a pakatharoon tano, tig iyan a, "Wa min hawlikum minal a'rabi munafiqun, wa minal a'rabi munafiqun, wa min ahlil madinati maradu alan nifaq." Kna ba langon a sahaba. Ka adn a sahaba a mipiyapiya, na adn a da piyapiya. Okay oto. Kataya so sahaba. So manga sahaba, na aya dalil sa kapagonoti kiran, manga sahaba. Ka makinig ka mayor, ka para di nga malampawi. Manga sahaba, na giyangkoto, kaya ba kano psingan na. Isiyan ako nga sa giyangkaya di nga di plampawi a. Lan so manga sahaba. Tig iyan a, "Was-sabiqunal awwalun minal muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum." Opama aya onoti ngka so manga sahaba na miyalagid ka siran na miyasoat rka so Allah, manga sahaba. Miyakowan oto. So, opama na di akn pakataya sangkanan a piniyor kami. Na giyangkaya so Shia Ja'fari, Shia Zaidi, Shia Ibadi, Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Na langon a sii poon ko Ahlul Bait a giyangkoto a so iran. Na di ngka di tharoa a aya maana niyan na so Ahlul Bait na mababa i pangkatan ko so a di so manga sahaba, ka so sahaba na giyangkoto a so iran na sii poon ko manga Ahlul Bait. Na lampawi ako nga. Da ko matharo i ba aya malalag na so Ahlul Bait na aya malalag na maito i sabot ko agama. O ba niyo rakn tharoa so aya malalag na kowan. Da ko matharo. Ka di akn bo paratiyayaan. Aya malalag na minasaan ako niyo. Ba da sabot akn. Ipangiringkiring ako niyo sa giyangkaya manga awam a manga taw. Alim. Oway. Aya malalag. Alim. Opama na giyangkaya manga Ahlus Sunnah wal Jamaah, manga ulama, manga da'wah tabligh. Na aya siwa iran na giyangkoto a da'wah o Hambir. Ari, a British. Ba na di a kataw niyan a sabot iyan ko agama. Ari, ari, ba miyaadap na. Aya da pn ami na Qur'an ago hadis, na san sa di makatharo. Oway, aya malalag na giyangkanan na karibatan anan. A datar anan na aya malalag na katharo. Oway, giyangkanan mambo a Ahlul Bait. Na aya malalag na so Ahlul Bait. Na aya malalag na kna ba siran bo i miyakasowa ko agama. Ka aya malalag giyangkoto a kabasa ko a giyangkaya manga sahaba, na palaya na aya malalag na piyamangndao o Rasulullah. Na aya malalag na sa pkindao o Rasulullah, sami'na wa ata'na. Miyadg ami, ininggolalan ami. Kna ba bo i kamataw ko agama na Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. Giyanan i kiyadadag o manga taw a giyanan i sabot iran. Giyanan i kiyadadag iran a giyangkoto a kabasa ko. Antaa i miyanolon sa aya malalag na giyangkaya intiro a doniya. O di ingaran a sahaba. Kna ba ingaran a Ahlul Bait. Kna ba ingaran a Ahlul Bait. Sabotn tano a kiya istoriya i. Ka di sa sabot a giyangkaya manga pd. Oway, kadadagan o aki. Kadadagan o. Sa kani paratiyaya niyo. Oway, ka aya malalag. Ba kaparatiyaya ka sa giyangkaya sabot a Shia. Na aya malalag na sii sa kobor. Na asar ko na matharo ka so Imam Ali. Na aya malalag, di ka kambestigar. Ba ka diri soga sa sorga. Soti so Allahu Ta'ala. Ati opama ka miyangotang ka na kokom kano. Ka sii sa no a maori na pngokomn so manga taw, na ati sa moto na di kokomn, kagiya siya Imam Ali a pitharo iyan. Oway, na miyatharo ka so Allah a tongan ka, so Rasulullah. Na aya malag na, aya malag i pangatan a giyangkai Imam Ali, Imam Ali. Ribat a giyanan. O ba kano sa da kipkisowasowa. Ka matang o Allahu Ta'ala, ka kadadagan anan. Pimbabaan anan. Miyaribat ka pman, Mayor. Yahudi, Yahudi, na aya malag. Miyaribat ka pman. Opama na kna ba mala i pangkatan so Ali. Kna ba ko pitharo, i da pangkatan o Ali. Ay, ngka kiyatharoa sa da mala i pangkatan na. Pare. Ilay man. Aya pitharo akn. Katii so kagawad tano, a mataan iyan ko masipag a kagawad. Giyangkaya di kapakasisimbag a giyangkaya manga kataga Quiapo, palapalad na i Mawangan. Ada? Palapalad Mawangan. Di ka pa iyan, okay? Mawangan. Manga ongangan a manga dato. Di siran di sisimbag ko manga sabot ko agama. Kaalaman iran sii ko agama. Adn a manga ulama on, adn a di manga ulama. Paganay ron a giyangkaya lagid o tiyanodan angkoto a katharo i Alim Munir ago si Akin a Mayor, na lagid o na miyaminisao bo na kowan, personal. Adn a miyapersonal roo a manga katharo. Na di oto khapakay ko kandabidabit ko kanggogoda sii ko agama. Ka di kano di makapamagawata sii ko, aya maana niyan, di kababaloy niyo a manga Muslim ko di niyo di kanggiginawai. Ha? Giyangkoto a manga katharo i Mayor na tiyanodan ko paganay. Paganpaganay pn na tiyanodan ko a manga katharo iyan. Na so Ahlul Bait na da niyan pakababa so Ahlul Bait. A tatanodi niyo ka so Ahlul Bait na kna o ba niyan pkhagowadan. Oo. So Ahlul Bait na adi na nitharoon na miyangndg mambo so manga Ahlul Bait na aya dn opama a akida niyan na so akida o Rasulullah. Da niyan tharoa i ba mangaribat so Ahlul Bait. Ogaid na aya miyatharo i Mayor na so manga doktrina a iran iyan. Na aya maana niyan na lagid a giyangkoto a kiyatharo na giyangkaya manga pagari tano a manga si Ahlul Bait. Aya maana niyan na kna siran makasold sii ko sorga sa 500 ragon. Na aya kowan i Mayor na antonaa i miyasowa manga nabi. A miyakon ati siran i kna. Adi so manga siya. Adi so manga Ana pakaiza ka rka, Bilal. Nganan a pitharo ka na sii anan miyangatotong ko manga hadis a Ahlus Sunnah wal Jamaah, sii rktano miyatoon. Antonaa i miyasowa o mimbaloy on? Kagiya skaniyan i mitharo on. Aya mitharo on na so manga ulama rktano a manga ala sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ora ni pakasbagangor. Giyanan a pakaiza ka iyan a direct. Ba piyasold aki so katharo o Rasulullah. Ho! A tig iyan a katharo o Rasulullah. Go pn da makayon ko agama ko titho a aya maana na pandoan o Rasulullah, o Allahu Ta'ala, ko makakatharo iyan. Ilang invalid. Aya maana di pakasold. Mayor, pakalanat ka. Miyamamasa ko ron, go pn na kitab, aya di ron di tharo, na si makaantap ko Ahlul Bait na psoplaan ka. Apiya korek, na psoplaan ka. Ati si miyangatotong ko kitab tano, Okay. Ahlus Sunnah wal Jamaah, na ngiro ka invalid. Baka, anda ka, kowan, tong sa kitab. Giyangkoto a kabasa ko. Kabasa ko na giyangkanan a manga katharo a ini. Anda ka kowa sa, kowan? Kowan ka. Reference ka. Manga, iya kna ba kitab. Manga katharo o miyanorat, ha? Sa maoto na miyanganeg ka si bndanan. Miyanorat. Ba na ba na lawan lagi nga pitharo akn. Da na la. Ba piyasold so Rasulullah. Astagfirullah. Ba piyasold, o, tawbat, tawbat. Miyakaloy. Ay, malang na sa Rasulullah. Hoy, kna aki, piyakitharo ko Rasulullah. Na inangatan o giyangkai a manga hadis. Madakl a tarbaboy. Ay, malang na pitharo iyan a katharo o Rasulullah. Na ilay ko kapakaokit iyan ko titho a malalag. Na manga pandoan o Allah ko koman. Ka ay malalag masosorang iyan. Na invalid oto. Invalid oto. Skano aki manga pagari ko. O ba niyo di tharoa. O ba ko aya malalag. Na giyangkai a manga Ahlul Bait. Na o ba ko sisiksa. Oway. Miyaneg iyo giyangkoto a katharo akn. O masongkad ka. So titho a ndawan iran. Na giyoto so ndawan o Rasulullah. Na kagiya giyangkoto a somiyongkad. Na aya malang na da a masongkad. Oway. Na ptharoon ka kagiya da a masongkad. Ba piyasold so Allahu Ta'ala. Rasulullah. Aya malang na pirasayang ka. Amay ka da nga masongkad. Ilang invalid, di ka tarima. Oway, na aya malalag. Na aya titho a katanto niyan. Di akn on a ripiyokas a giyangkanan a tahiyat, a giyangkoto a Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Piyokas iran on dn. Ana sa na ko somiya. Ba di ako pokasa. Piyokas iran on dn. Ka sa TikTok na kinowa iran on. Sa tahiyat anan na di khapakay o ba pokasa. O, ka btlan ko skano, ha? Btlan ko skano. Kabtlan ka dn, ka piyokas iran on. Piyokas aki ito na ri, bangko. Piyokas iran on. Na ba niyo pokasa, btlan ko skano. Oway. Okay, manga loks ami, manga pagari ami, na kna ba kami sii di mbobono sa Quiapo ka manga osay a mbdnai. A kapakaliwanaga ko agama. Aya problema na angkaya loks tano, pagari tano. Na aya kaptharoan iyan ko kabnar iyan, na di niyan di mipamalikwat a lawas iyan. Mataan ko titotito dn a mananabnar mambo. Wa na gaid, na di tano dn dadawa, na manga loks ami, manga pagari ami, na di tano di marirelay, ba na da mi si, wa na miyatharo ami si a da kano ron masowat, na rilai kami niyo, ago da niyo kababayai, ka manga manosiya kami a pkharibat. Manga loks ami, manga pagari ami, sa ikaloks, ago so sabagi a manga pakaisa, na prilai kami niyo, ka da saya si Ali Munir, kano oto a bisita niyan, a siyongan iyan. Aya kabayaan oto na pngowan iyan si Ali, Doktor Saragakal, na giya oto a bisita niyan, na bgay kano a maap, na pakanod ami rkano so salam. Na ino ka mapita, na invite akn si Ali Munir. Na o magaga ko, insha Allahu Ta'ala, na apiya na galbk akn na importante. Na insha Allah na kowanan akn. Aya akn pakalbi na nga kapakapkon iran ki Doktor Saragakal. Sa pakanod ami rkano so salam a miyanilintiling. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Na, invite ka? Ha? Kata so palokloksan ami a sisaya, miyambisita si, na ino ka insha Allahu Ta'ala, ipendro a si kata sisaya, na salam ami skano, sa da pitataman a panalamat. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.